Ok yog hnub no peb tuaj ncig lawv vaj mas kiab no yom. No nyob pem Nab Nyos na yom. Kuj dab tsi mas kiab ncw tiag tiag, leej twg tsis tau tuaj kuj tuaj na yom. Ua, qhov no ntxhab ntxhab yom, puag nram no twb yog tiaj me ntsis yom. Txiv ntaus no nej twb xav pom, nws muaj ntsis plooj yom, vim tias nws, peb mus ceev ceev yom. Ua ntxhab lawm. Neeg coob tsis no yom. Kwv zos tej no los nyob coob yom, peb nce tuaj puag saum no lawv vaj, lawv vaj kev no loj ua, sab no hais lus txog sawv daws, twb yuav xiam peb ko nplaum. Loj tiag tiag, yuav coj peb mus ncig kom tag los lub vaj mas kev no yom, thiaj loj thiaj dav mus li cas yom. Rov qab saib pem. Yog ntxhab ces pais taw no ces muaj ntsis lais xav cas na yom. Tej ntsia si lom zem kawg nkaus na yom. Cov lom zem cov muaj khub kuj lom zem kawg tab sis pab no tsis muaj khub lawm, pab no ne, tsis pab txiv neej. No yog peb pab phooj ywg yom. Mus zaum ib pab ib pab ib pab, lom zem tiag tiag na. Tab sis yog li ntawm peb ces seb leej twg sim nkag fab pem no, cov nraum no tuaj lawm. Lub saum no muaj xav nyas yom. Saum no muaj xav nyas. Ok, lom zem thiab zoo nkauj tiag tiag na. Pais txog no, coj mus ncig kom tag nrho tom no. Zoo nkauj coob tiag tiag. Ua tej zaum thaij thaij ces lawv xav neeg npaj noj os. Xav yam tsis quav ntsej yam tsis kiab kav txog lawv. No kuv thaij peb sawv daws tau saib no yom. No yom, ntau tiag no thiab no yom. Cov tej mos tshav kub heev na. Tsis kav los nkauj coob tiag tiag na yom. Tsis kav neeg coob tiag tiag yom. No dav thiab, coj peb tuaj ncig tsis muaj laij, neeg coob tiag tiag na yom. Tom txiv muaj ntsis tshav kub xav cas na yom. Muaj ntsis lais yom. Nej txaj muag nrog kuv ha. Ua npaum no ho yog ntshai thiab. Lub vaj kev no dav tiag tiag yom. Ua lawv rho cav luaj tej no zoo lawm. Pem de kiag lub mam kib pem kiag kuv saib saib. Cov no, no lawv noj tag tag yom, tsis tshua muaj lawm yom. Qhov peb ho los ncig no mas vim noj tsau dhau, noj tsis tau li na. Sab no lawv muab de tag tag lawm tsis tshua muaj lawm yom, tsam tod tej ncw yom. Thaij kom ib nyuag qis zog no thiaj zoo nkauj yom, thiaj zoo saib zog na yom. Tim no lawv tom cog tsis mas tim no me me ais lawv cog tom qab zog yom, tsis tau loj na. Tseem me ais yom. Ok. No lawv nyuam si kawg, neeg coob tiag tiag na. Tag lawv tso dej tus pas no yom, dej ya ya tej no tab sis mas lawv neeg tuaj cov tuaj noj ces lawv muab dej tua no yom. Lub tsis hle. De lub txiv sab. De cov txiv no siab siab plhawv de. Cov no puas txog? Plhawv plhawv. Ok. Yim koj zeeg yim. Koj nco lawv sib sib hlub lawm ne. Nco lawv sib hlub tsuas tej no. Ib leeg muaj li kuj no tiag. Tau peb tseem hais na. Ua tsaug lawm nrad. Ua no no kawg no txhob mus yom, peb khuam lawv sij hawm. Ok, koj khej no tod yom, nws tsuas tag li no xwb na yom. Hu pem no los rau koj khej no los no yom. Ces li ntawd xwb peb mam sib ntsib dua yom. Ua tsaug yom, thov sawv daws nyob zoo yom.